Күндү күрәчүләр бит. Бүгүнгү бери бит комус декадатын чатчытынан догордогу түмел куяр системинен ытыллар терәһиннәртән биддестере. Сака комуга ан дойду тоғу онтан тақса дойдуларыгар тарғаммыт варган 162 арас көрүңнәріттен әтигенінен, әгелге тұрғаны имитен комутан тахарар жоғырынан самай бастын уоска оннынар музыкальный инструментынан ан дойду варганны искусстватын виртуоз мастардарын үрдүк сынабылын ылар. Сақаларга комус үс арас көрүңе бары биллер. Мас комус, 2 тыллах, тимир комус, онна 1 тыллах комус. Комус көстөр жүйінінен судургу курдук әрәри, кенеттен тақсар дұрғаннары кең дерің ис қоғаннақ, тыаға нарын намчы, музыката жекті кере. Комус ытыска биги, оска тиске дағая тұтылыннағына, тардачы тыныттан тыныллағына, кеге ис айылгытын арыяр ораты ейеләқ тұрукка келлерер оратылақ. Комустардачы ис игиттен имеңерен ейдағына, аяр илбис абылаңа кирдағына, этиген комус ейетігер ыры матыба, тыла өһө кытта игиллер, мунчар быты уоскутон, ылжы быты әмтен сөп. Комус ейете саңарар саңалыын алтыхар болан, ораты тутулақ. Атын қаяды музыкальный тәрілге майгыннабат, этиген болар аналлақ. Комус эгерге жикки көрүмнеригер арас дойдуларга олохтоқ сүйүнен ақсаннақ омуқтартардан теңге кепсетеллер, ойсаллар. Ан дойдутағы комус варганный музыка фестиваля 2 тыынча 10 сыллаққа доғырдығы түмел сиригер отугар, ағағас қаллан анныгар, концерттыр площадкатыгар ытыллан үрдүк тағынға аспыта. Болақан тәрәхіңе омук дойдуларын варганный музыканы толоратчылара түнсен, бәйлерин искусстваларын, әлбәқ әгәлге оңығула комустарын, сақа сирин комуғу сәргәтчілерігер білігіннерен, көрдірін, сөқтірін барбыттара. Алексей Елисеевич Кулаковскай өксікіләқ өліксөй, комус ден қоғанугар уусыран тыл нималарын туғанан, сақа норотун төрүт музыкальный тәрелін, сақа комуғын ан бастан дерин көрүләқтік, ейеләқтік қойбута біліңі кәмге тие кәлін, комус солтатын, комус киеқа тиер күйін өті көрбіті сөқтірір умсугутар. Қоғанға әтіллерінен үрін ар тойын комуғу сақа аймақ тыйыз айылғаны кытта таба алтыхарыгар, үйінерігер сайдарыгар, сүй сарас омуктуун өйдөһөрүгер, анан әтиген тыллан айбыта-бите үһү. Сақа уустара комус оксоллоругар, комуска омук үтүү өйүн санаатын, күйүн кии ис туругар жаяр кыйығын колбуллара. Ону уус уранны коһуюуну билиңи тыл үөрәктээхтере, музыканнара өксүкүлээх өлөксөй бир улахан солталах өтө көрүүтүн быытынан сыаналыыллар. Комус музыкатын көмөтүнен ан дойду барымыннуктарыгар бир санааланы айымнылаахтык бирге үлелээхин комус кохоннун алтыхар. 2011 сыл ахсынны ый хүрбе бир күнүгер Россия героя космонавт Олег Дмитриевич Кононенко космоска көтөрүгер саха комуун Григорий Гаврилевич Чамчаев чемче уус таптайбут комуун қаллан куярыгар тахарбыта. 2015 сыл космонавт Олег Кононенко космоска Алексей Елисеевич Кулаковскай өксүкүлээх өлөксөй кинигетин илже таксан куяртын комус коһоонун ааган улуу кии алгыга ан дойдуга көмүс ардахты кутуллубута. Комус жикти кере жүрүскене, нарын намчы музыката, үгүс омук сүрагын үйөрдө, санаатын саймарда, чечери сайда турар. Бүгүнгү бериге үлелеспит, күз көмө болбут, ан дойду виртуоз комусчутугар, түмелбит чугос догоругар, Альбина Михайловна Дегтяревага барга мактал болохтун. Айымнылах үлегар өссө үрдүк сетихилери, чеген чебдик доробияны багарабыт. Когда аи божества создавали срединный мир, когда нас двуногих спускали жить на землю,
Подарили они в дар людям маленький, голосистый, милый сердцу хомус. Праздником, дорогие друзья! Вас приветствует Республика Башкортостан, город Уфа. С Днем Хомуса вас поздравляет виртуоз кубизист мира, народный артист Республики Башкортостан Миндигафур Зайнетдинов. Основу планку мы из твердого сделали железо. Праздником! У-ху! Язычок-пластинку мы из гибкого сделали железа.
народный артист Республики Казахстан Шан Хобос. Языками разных племен мы его напитали. Всем привет, меня зовут Тюрген, вещаю я из города Челябинск, это Урал. Всех хомусистов и виртуозов я хочу поздравить с нашим праздником, Днем Хомуса. Напевные речи разных племен мы в него вдохнули. Так сказали белые старцы, так великие старцы сказали.